Kwezi wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Usiku wa leo, hama ndeheli ngamwonao ze sura ikao ndo mzionao, woyi swalihiste, yende mana e titre ikaza un swalihiste en ville. Yaani mana hindri ni ri wanadamu ikao nde maswalihiste, yeka ramba ndo wandru wakodjua, waka pvwadzima wona Ali Swalihi, hau wadjua we histoire ya Ali Swalihi, wanadamu wao wesa wandisa utrawa, mndru katsushindo waparisa, enge usiku wa leo rihundru bahati, riparise mwananyasi Salim Ahmada ikao ngamumdjuao, o archiviste, uhusu histoire ya Mwongozi. Inu nde mana ramtsaua, madama ye mndru ikao ngudjuo hadisi ya Mwongozi, yadje oharumwa le daho la Mwongozi, yadje yareleze mbapvi izo ikao ndo yazidjuao. Bal ngamfikiri ukao wendji ni hanyu, ngamdjorenga mbapvi usiku wa leo. Hama kawaida, si karina udjo andise mada raha redjamnika dakika ya pvehe salamu nyitukufu yahe ze wadjihi nyitukufu za hanyu, enge rindjie harumwa mpango hatru. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yapvo ngamtoso wananyasi, hamme, hamshe, hamu, hamtiti, wa Komori ikao eka ngwao hundani, au eka ngwao pvondze waridungao, au wadjoka uridunga. Niwaombele raha na furaha na unono na umuri ule, insha Allah. Mwenyezi Mungu adjaaliye rihome hunu duniani, ridje harumwa entsi yahatru, si rilo pvondze ha usalama na amani, insha Allah. Mtukufu, baanda rihundre bahati usiku wa leo rihuparisa, ridjwandza ureleze mbapvi Ali Swalihi woyi mndru hindrini, hoka wanadamu wendji wodjuzisa, ye Ali Swalihi woyi yaka mndru hindrini oharumwa, wendji ni hawo eka ngwatso hale na hadisi, bahi eka hukaza hadisi ya Ali Swalihi, wanadamu woka hama mndru tso hale ya idjipvao. Enge rikandza ridjuwe Ali Swalihi woyi yaka mndru hindrini, kabla ya yoka politicien. Marahaba mendji. Yapvo eza nami ngamupvoshelo marahaba na upvoshela marahaba djo tsena embawa ya matangazo liparo Mwongozi, ikao esi nge halikiana nizo randzo djo kandza rame. Mana ndo mara ya pvili, mana juzi tsena rika ufanya mpango harumwa she idara shinu mwisho. Leo nkabla pvili, ngamwambosho marahaba upande uwo. Na umbosho marahaba nyontsi pia, ikao leo nirele hama pvuzo la mtulu. Uka kamtsi washashi nyondo ikao ngamhairishao, ngamuonesao, zipvira harumwa entsi yahatru, ro ndani ro pvondze, sha wadjao tsena, heze swila zinu ngamruhusu wanadamu washindwa dhibiti, ba nzo ndrongo ikao djana, ye nafasi inu ze swilaha za taarifa zinu ngazidjakaya, leo ngamzirumiao, ngapvo zilo ndjema, ngapvo zilo mbi, sha omuhimu ndo ukaya ngeshinda isaidia, harumwa ula mtro mbaroni yahe udjuwa etarehi yahe ntsi yahatru. Kisha pvo hulusa suala la ukaya, e Ali Swalihi, uyaka mndru hindrini, inu mpango ikao usa riufanya, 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 sha leo ndapvo rihundru ye bahati ya hudja, usiku wa leo ngamwamini uka wendji wariangaliao, no warishiliao, wasawa, ngwadjuwao baadhwi yahe hadisi inu. Sha madama hweshelezana zo tsini, manyonde namna rambiwa harumwa edini hweshelezana. Donc, ngapvo mtsina mbata mdjoka yontsi ya ushinda ndjibu le suala laho ilo. Ali Swalihi wa Swalihi Mtsashiwa, oyi mwanadamu ikao haka Mkomori, yazalwa harumwa entsi ya Bushini harumwa mwaha 1933, harumwa mdji wa Mdjanga, ikao ndiho wami tsena mimi nazaliwa nalelesheha. Halafu harumwa maha 11 udja maha 12, mbabahe mze Swalihi Mtsashiwa, nguna waremwa wontsi pia, walaze pvanu pvema, hampara, hende Bushini, hende Komori, Ngazidja, hende haka uhula iho, ufanyile misomo yahe. Mbabahe haka Mtsudjini, harumwa Itsandraya, mdzadzahe haka Mshuwani, harumwa Ihambu. Halafu, opvo hari yapvo, hadja haka ufanya misomo, ikao ye misomo yaka pvifanya iyo, hatsungua yake dungo msomo wahe ledima, ha usaidia emarentsi, walimadji wahe ntsi. Hendelea ne misomo yahahe, hata hende Bushini, haka uitimiza iho, hadja tsena haruku, hadja hunu Farantsa, haka uitimiza hunu Farantsa. Harumwa mdji uparwao Nogent-sur-Marne, ikao iho bavuni mwa mdji wa Paris, pvo yatimizi, haredjei masiwani, hende haka mudiri wahe le shirika la Sodec, Ikao ye dhwamana kaniwa, hawizo yakanizwa, kapvadzima no walimadji, no wasunga zinyama, sha haswatan ndo walimadji, hau wasomese namna ya uwala, ya namna ya urekeza ledima, ya ubarikisha ledima. Harawa yapvo hadjaka wakala, wakati wa Said Ibrahim, marehemu Said Ibrahim, hadjaka waziri, wala wo wakala wahe washila, abisana hadjaka waziri, nge hata omwezi wa janvier, mwaha 1976, emwezi 2 ya janvier, hadjaka raisi. Ridjwandza ureleze mbapvi, hauka huronesa yapvo ka haka wakala. Yande ndo ramba udéputé. Harudi haroha pvo hadjaka waziri. Namnadje pvwaka yezi harumwa yezi. Rinamnulie ndro yapvo ridiriki ndo, ka ngarifikiri ka rika ritawaliwa ne Mfarantsa, emakati yayo. Yaani, raisi yakaya Pompidou hau Giscard. Namnadje ridjuwa uka haka waziri wa daraja namnadje hata ridjuwa elewa, ko ngaridjuwa uka mawaziri yakayo ndo waka hunu Europa ndo wankudu, kapvadjaka waziri mudu. Ashe, pvanu sirikana uhuru wa ndani. Pvanu Mfarantsa, naam, haka haripvatsa ne ntsi ya Bushini, harumwa mwaha 1912. Naam. Halafu ho waswili mwaha 1946, pvaka dhwamana hunu mdjini Marseille, yakandisa omdji unu, yakauparwa Gaston Defferre. Ikao kudjamwona sha si wasaya rimwona ba hata rirongoa si naye. Halafu wakati wahe jumhuri ya nne, bo quatrième République, haka waziri. Wakati iyo, raha idjadja wakati wa Mitterrand. Halafu, pvadja pvalawa sharia, kanuni, omwaha 1946, ipvandza uwo entsi yahatru, ebaina entsi yahatru ne Bushini sha pvala hale, hale ritsoka bavu lahe Bushini. Ba hata mapesa yatsoka madzima. Naam. Ngono pvala pvalo ebiki, pvala pvaka ledjumba la mali, wambao nde Banque des Comores, de Madagascar et des Comores. Halafu apvasa ngiyo nde BIC. Basi ndo pvala ndo pvanu pvaka banque. Hauka rika mraya, bavu lahe Bushini. Halafu rangu 1946, harumwa loi Defferre nipvubwa wiyo, idja rihundrana no uhuru wa ndani. Halafu hulawana no uhuru wa ndani uwo, rika na sirikali ya ndani. Apvo nge sirikali ya ndani, iyo kana mawaziri, kana mawakala. Yaani ze ndrongoo zo ndani mwe ntsi sisi wa Komori raka uzendesa. Sha zila zo pvondze, naam, izo ni zaka harumwa dhwamana zahe Mfarantsa. Naam, naam, naam. Apvo ye, izo ngazidjiriwa pvaha inu harumwa ze ntsi ikao zikolonizwa ne Mfarantsa. Ngapvo ntsi ikao ngefanyao système uhuru wa ndani uwo. Apvaka, uhuru apvaka pvatsa uka sisi, naam, rika ntsi mwa utawalifu wahe mbeberu Mfarantsa. Naam. Na leo ze ntsi zo pvondze, ngizo wilaya yahe Farantsa. Yaani, eka urenge Martinique, urenge La Réunion, urenge. Izo katsi ntsi mwa ze amri za kikolo, za Shifarantsa. Sha uwo, yo wilaya, département. Yo wilaya ya Farantsa. Djapvo ko leo inu, baishe, zo kazitsi za kweli. Djapvo ko leo, Maore, ngwadjinasibishao kaya, yo wilaya, au bavu lahe Farantsa. Naam. Sha sisi, izo sisi rambao mi nawe apvaha, ngarambao wakati pvaka ukolo wa Shifarantsa. Naam, naam, naam. Kabla redjandjia harumwa ye mahadisi ya Ali Swalihi Mnofu, ye, mbada karitsanganyiwa pvwadzima ne Mbushini. Ye Bushini kwadja paro tsaha système yo ka warikolonize pvao, yaani warirwa yerike Wabushi pvatsu. Pvanu tsi nde Mbushi nde yadja kautsongeza ritsanganyihe ne Bushini. Nde Mfarantsa. Hauka mana Mfarantsa yarenda ripvatsa ne Bushini. Naam. Ndo la dhwamana, ula mudiri yaka Bushini, yaka ulese Bushini. Naam. Apvo nge harenge hatsanganya. Oui. Sha tsuka pvanu la Bushi kwa Bushi waka watawaliwa pvao. Naam. Apvo nga Wabushi kwadjadjua muka kwadjadjua, na wo pvao wo ndo waka watawaliwa. Sha pvala e Mfarantsa onoka, ila daula ya Farantsa, onoka holiho ho tsindza, yaani, ho swarifu zisiwa, naam, zitsanu, yaani nde zine za, oui, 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 za Komori, ne shidzima sha Bushini, harenge zila zine, hatsanganya ne shila sha Bushini, ili wala dhwamana Mfarantsa kahula, ye préfet ya kahula, ya swarifu e jimla ya hezi siwa. Apvo nge iyo eka tartibu ya urahisisha, ula mwendelezo wasto waho ula utawalifu wa Shifarantsa, sha pvanu tsi ndo Wabushi. Waka Wabushi waka uka uhuru, omwaha 1960. Halafu harumwa hali swali tsena, pvanu wari mvumbuwa pvanu na doele wandru. Opvala mandja timizi le suala ukaya pvanu Ali Swalihi huduso kwa mwenda mwindi. Pvanu ngapvo Ali Swalihi wa janibu ndraru. Ewa. Ali Swalihi Mkomori. Ali Swalihi Mshuwani. Na Ntsudjini, ya raia, sawa no maraiya wontsi wa Komori. Ali Swalihi mndru wa siasa, Ali Swalihi yaka raisi wahe daula. Apvo nge pvanu apvo uri mvumbuwao, ndi, wodjoka kwenye mahadisi pvanu, ndi Ali Swalihi yaka dhwamana wa siasa, yaka raisi wahe daula he ntsi ya Komori. Naam, naam. Sha ridjwandza ridjuwe, Ali Swalihi, apva, ndeheli wazonesa, pvo yakao, pvanu iyo, feti yo ka raisi inu, inu ndrongoo yakaniyo randzi hale haka harumwa embwano ka mpaka tsika raisi wahe ntsi inu, tsirumu, ani hakayo haoneso Wakomori ka, mwandzo nirumie sharia shinu, mwandzo raili harumwa midjini, hadofanya ndzia zo kaya ke dhwamana, hau pvanu warwatsu mdécouvre. Ah, pvanu omwando. Naam. Ye, izo, indi akabla dimi ya djibu no, kartsi pvadzima naye, sha pvanu omwando, kadjakana dhwamiri za hali ya ukaya, tsi hamba ukaya, emisomo yadjimilikisha nizo, yazifaliki, nde msomo wa dima ili yake pvadzima, hausaidia wala walimadji. Hadja haundu ushama, sha ndo paro ndo mranda. Naam. O mranda uwo uhuntsanya emasina, e jimla he mafanya hazi, he dhwamiri na kwa mvumbwa pvanu apvasa. Apvo nge yeye izo sisi ridjuwao, haweza pvanu ndo ka omwando hakahutadjia yasaidie emafanya hazi wa mihono na hasa ndo walimadji. Yo ndo urumwa yeye yakaya, yadjinika, yasoma. Idja baada yapvo, hasababu iko kartsina wakati pvanu uzinanua, hadjihundru harumwa siasa. Halafu idja ipara no ukaya, pvuyasa yaromdu harumwa siasa, eyaka mbaba wahahe, eyakaya mtrambaroni harumwa ze mbwana za kisiasa, hakaupara Said Ibrahim. Prince Said Ibrahim. Wo nde mbaba wa kisiasa wahahe ya mrenga, ya mbahara, ya mrenda mwana wahahe. Ba uwo oro uwo, omwezi wa juin, mwaha 1972, 1972, wakati yaka uzuliwa, ula Said Ibrahim, zika udja ha Ali Swalihi. Naam. Marahaba. Hunu si handzo hamba zila, ila hale ya Ali Swalihi, yani, nda ila hadisi ikao zo djiba za Ali Swalihi. Usiku wa leo randza ritsauwe, rindjiye harumwa emada ikao, ngapvo wanadamu ikao uvumbua Ali Swalihi sha wo, yani wo ukaza na baya pvo dju ka ngwarende ndrongoo yahafa, mkini sheki ngapvo wanadamu, harumwa wanadamu walo apvaha inu. Hayi zila hadisi ikao zamba zirendeha Ikoni, ne zarendeha Mbeni. Zinu zanda hindrini, hata apvaha inu walo wanadamu wakauyenga Ali Swalihi, hata pvwahundriha ajali ya hidjiri, harumwa emidji inu. Ikoni na Ndzuwani tsena wadjao, mkisho ka ngapvo roho zalawa, hapvo Ali Swalihi dju, bali na Mbeni. Yani mwandzo djuwe e sababu yahe ze ajali za Ze ajali za hidjiri. Ha ufupvi, ndo ukaya badala ndo warenge istiklali. Naam. Ayi, badala ya mapinduzi yadjiri omwezi wa, mwezi ngaru ya août, pvaka dhwamana wa siasa, yaka umdjini iyo, data djaka raisi wahe daula, yaka upara Taki Mohamed Taki Abdul Karim. Naam. Pvo hari yapvo, wakati wanu wafakuwa ezi, wakantsi harumwa ezi, pvaka ndzia yaka ladhimu wandru wa mrambadje, watsahe zila, ela maduhuli yahusu ye daula, magari na ndrongoo zanu ngapvo. Halafu, ha ufupvi, mana kana ushinda pia ha uradji, ola Mohamed Taki hatsaha aredjeze zila indrini zahe daula yakanizo, sha eza kandziro haswa, mana izo zahe magari na indrini mafitsi, sha eza kandziro haswa, ika hula Mahame hau hula Mbeni, wawahi, wadjuwa, wakandza wafanya ukutuzi, waunguwa, wake mbaba hata ngasina mze watru, Mbeni yawahi, yawahi. Yakadusa be rangu ya Shifarantsa, wakati uka ngwandzo ke. Nga wakati ula ezi yakaya. Ikao ke tena ni Said Mohamed Djaffar, wakati ula aliswa likati, yalanga so mwezi wa septembre. Naam. Mwaha 1975. Ila sirikali ipviri nge ndo anzuli yatsahe hula dhwamana wa siasa. Naam. Hula Mbeni. Naam. Naam. Hwenda hula, bon, kodo idjiri, e ajali idjiri. Wandru wa mdji wadjuwa. Ndjapvo ko, zitsoka hali yo tsena, o mwezi wa juillet, mwaha 1967, yaani, yo hatru. Tsaweni, pephe kodi ya Swadiki, Said Mohamed atsopvuwa, wandru ndi watsahe Swadiki, wa watsaweni na mbuda ba, tsidjao, ndzo wadjuwe wema ilo, ila sirikali wafanye izo waka ladhimu wafanye. Ba isho wakati yo, ula Tsaweni kapvadjafa wandru watsanu, sha ngapvo wakoza, na, yaani, ila sirikali ika ladhimu ifanye ila hazi yahayo. E ajali yo nde idjiri, ha usikitifu, pvapvote wanadamu, ho mdjini Mbeni. Msibala ka takriban watsanu. Naam. Pvadja pvadjiri Ndzuwani, tarehi 21 yaho mwezi wo wa septembre, wandru wapvirende Ndzuwani, hasibabu no kwendini, hasibabu ya ukaya, badala wandru wa habili mapinduzi, ola raisi yakaya siswa pvontsi, Mohamed Abdallah. Mohamed Abdallah. Naam. Hapviri hende Ndzuwani, hakandza ungu ila Ndzuwani tsena, kembali, hawa hafanya sirikali yahahe, hawa hiha tsa radio, hakaorongowa na zaza. Wangapvo ila yezi, yono kangandzo lazima waziye omwanadamu unu, utsendelee. Naam. Wapveha majeshi, wende waziye, ze taratibu za kihaini izo, zakandza zipvasuwe tsena itsi. Na pvala ulu kasanga sila le suala la Maore. La Maore. Siba itsena wakati yo wo nda waradjipanga. Rikaribisiwa harumwa le tengwe lahe dunia, lahe jumuiya ya madola. Apvo nge ikobidi wandru wafesani, fesani haraka, wandru watsende wadjihundru harumwa zisiwa zili, naam, naam, harumwa zine. Zine. Halafu, mwezi 24, ayi, mwezi 21 ya septembre, mwaha 1975, pvaka mdzubiyo wadjiri Ndzuwani, omdzubiyo utsongeza fariki wanadamu, ikao, wani génocide, bon, ya Malambe, wakati wendji, mana wakati mtu tosha habari za kinyuni. Sha almuradi pvadhuriha wanadamu, ikao, ngazidjora mwe dunia yontsi pia, harumwa ndrongoo hama nda izo. Idja pvadja pvadjiri, eza mdjiri omdjini Ikoni, ye tarehi 18 yaho mwezi wa mars, mwaha 1978, daula mwaha yaka usiswa pvontsi. Hasibabu ya ukaya ngapvo madhwamana wahe ze komite za hula mdjini, waziilwa, warengwa, wafungwa na hula mdji, pvao wala majeshi, waulwa wananyao, sasa, wapviri wandzo ndo wafungwa wananyao, ajali idjia. Wafu wandru wambese pvala 12 pvala mfikiri, ba hata ninga mina mpango ya henda, harumwa wandru wafariki wao, wakahulela hula Mdjangara, hula Bushini. Donc, voilà. Apvo nge apvo holeza djiri Mbeni, hudja Ndzuwani, hudja Ikoni. Yapvo izo ndrongoo ikao zo tarehi ndziro, harumwa entsi yahatru ka. Kapvatsofa mwanadamu mdzima mwa mdji tsena isi wandru ikao si mahususu, kasiri wana djanaza mbili apvo inu na iriki. Sababu ndo, apvo nge apvo kodjwa mamdjumwa hapvo. Sha izo apvasa ndo udjua ka, pvanu haina ndrongoo ngiyo ne sababu yahayo. Naam. Djapvo ko owo mdru wa badala apvo, wo wendji rahana wao, ni wavumu wao. Wakati wa Ahmed Abdallah pvahundru wa wendji rahana wakati wa Ali. Na sasa, na sasa, apva Azali, naam, harumwa wandru wa wendji, ze ezi zadjiri. Rangu hulo uhuo. Naam. Maha 42. Basi kapvatsi ezi ya dhulumu. E maraiya wa Komori madeni ya Azali. Kapvatsi. Yaani, inu nde ezi ya Azali nde raisi ya uwa wanadamu wendji, harumwa entsi yahatru. Azali 1, Azali 2 na 3, bahi wende mwanadamu ikao hatowa roho zindji, rahana zezi zontsi pia rizivungo. Rehani Abdallah yaka maha 11 nda ine, pvanu Azali hashinde makatili. Ngam, naribaki harumwa ye hadisi ya, ye hadisi inu. Zabari, apvo he karidjandza rirambuwe. Ngarirambuwa ukaya e maraisi waili, Ahmed Abdallah Abderemane, na Taki Abdulkarim, wanu ngaridjo amba uka waka en sorte ma rebelles, au rambe wanu waka wakutuzi. Ngaridjo wanika étiquette iyo au? Wakati rawe djaka maraisi na walo maraisi. Ndapvo rawe djaka maraisi, yaani. Ah, ndehali. Ah, haufu memo ndehali. Naam. Uka honeso ka Taki hawahi hadjusa beramu Mbeni. Med Abdallah ndehali kadhalika hadjusa ila beramu iramba uka hayende père de l'indépendance. Ihundro ka hayende ardi hadjusa ile beramu ya Shifarantsa. Ndehali. Naam, shukran. Ridjo andza wadja urinanuliye wala wanadamu, enamna ye hawa yakaya, madama nde zeroho zinu holawa, wanadamu waka namnadje, e Komori pia, ika uyenga Ali Swalihi, hau pvanu ani hamada pvahanu, wendji ngarambao uka wendji wahamona Azali, e population yindji, wakati iyo, malgré ze défauts izo ka Ndzuwani, Ahmed Abdallah harenge mbili, Taki harenge mbili, wanadamu wakadje, waka uyenga Azali pia, samahani, Ali Swalihi pia, hau owendji ndo wakandza Ali Swalihi, sha, Pvanu pvaka ezi. Naam. Yatsuka ya mu mwanadamu. Pvanu e maha mbili rivumbuwa maha mbili wa nusu inu. Inu tsi ezi ya budu na kohoho na inu ika ezi yahe, ya kinantsi. Naam. Yapvo yo kayina mwinyi. Pvanu hata hazonesa uka pvanu ezi siasa ufakuzi, linu sawa na dzitso la madji. Lafuha. Na wele fuha lotso so baharini. Sababu ngo. Ye wo, pvanu pvaka e sirikali. Yaka hwendese siasa yahe ntsi. Naam. Pvaka ze mbawa za sirikali. Yaani ze komite, zadunga yapvo. Sha ezi jimla hayo ika hwendesiwa ni maraiya. Hauka yeye, hakubali uka haina pvanu pvalo wanadamu, ezi na ikaye. Haina pvanu pvalo yezi, owanantsi na wakaye. Sha yezi itsike Moroni. Uka ngapvo wandru watsozeleana watsodjitosha. Hau mesendwana na sha Mtrume Muhammadi, naam, naam. Ka wo ndo waka ulazimu wastahiki wendese entsi. Ala, entsi ka, ezi ka hwendesa wano wanantsi. Halafu e sirikali yaka ushangiriya, apvo ngapvo kagedjeka na mwinyi. Wadiriki? Namdiriki, namdiriki. Halafu, yawa pvase noka haka handzi waka uyengwa. Mtrume Muhammadi, ye Mmaka. Sababu ngoni, e hali ya haini Bani Kuraish. Nongo djwe, ngaridjo weza muhundra. Naam. Apvo ngapvo kodjo hamba, Ali Swalihi wa Swalihi mtsosho. Yo kedjadjo mkinishiha, mwanadamu, iso mboka wanadamu ntsi pia wa, waenge mndru. Wamwandze hau wamwenge pia. Naam. Apvo ngapvo, tsibahi tsena, pvanu eza ka muhimu, tsi ndo ka wewe umwandze, hau umwenge. Yo ndo kwa ufubani hapvo. Eza ka muhimu nde entsi. Zazo zifanywa wentsi. Sha eka we sultwani fulani ngawe kinyume yo shauri yaho. Au eka ngawe mwafaka yo shauri yaho. Sha eza ka muhimu, ndalila kusudio la kandza lifanyiwa na pvanu, sisi zo dafiyo, tsi nde yezi. Alalala. Pvanu mi Ali Swalihi mi ndjaparo mona. Ndjaka iho. Ewa. Sababu ngo, ndjaparo ka Komori. Ngapvo mimi kudjudjo nudjo na mukaya. Sha pvala wandru wako siswe sima, na pvala. Yo, tsi zanihafilisha. Ezanihafilisha, na ndzo nzidjuwe, au nzidafiyo ndalila kusudio yaka ulitsa, dans mon dépense. Naam, naam, les orientations politiques. Izo ndizo sisi ridafiyo leo. Sha yezi, yo ihise mwezi 13 ya meka pvatsi tsena. Sha izo ridafiyo leo, mndru wa mabani hao, leo udafiya ze fikira zo mathalani. Yapvo kutsu dafiya eza kwa kudjaka wazalo wakati iyo. Ngamwono, ngamwono. Sha izo sisi na, djapvo ko leo ngapvo wadafiyo ze fikira za Général de Gaulle, ngapvo wadafiyo za Fidel Castro, ngapvo wadafiyo za Lumumba, wanu warengezi, RDC na wadunga. Apvo nge yanu marafa ikao ngari dafiyo randzo, riyatukuze, rihifadhi, efikira inu. Naam, naam, naam. Naam. Ye wala, ngaridjo hamba ukaya ma opposants wahahe. Hama Ahmed Abdallah, Abderemane, hama Taki, hama no wadunga yapvo. Wende mwendo warambuwa, madama Ali Swalihi hadja harolwa hitswa. Wende mwendo warambuwa zila fikira zahahe yakauzitriya ndziani, hau, ani wa regretter, hau wa mengoni mwa wandru wamba uka kairi pvo ratowa ye mfula mbeni. Mi, tsina udjo wadjibuliya. Naam. Sha enge waka wafiki ze fikira izo, naam, wadjadjo mtowa. Wala kodjo amba hundrwa hitswa. Naam. Ngono, sha wowe mana wa mndru wa hitswa, ili waredjeyi harumwa zila patro lawo na zila, Hauka pvanu ngasi harumwa mbwana za zikao maesha. Shifarantsa ma lutte de classe. Ngasi harumwa mbwana za zikao maesha. Ngapvo she ikao maesha shinu, ngapvo shinu. Halafu ila siasa liswali ya kaviru. Yanike yezo wanantsi. Yapvo isho ikao maesha sha ho wanantsi. Sha iyo kinyume, neze faida za wala mabepare, ne makave, mane, mahadji Kasimu. Apvo nge ikao ladhimu mndru uwo yatolwa. Apvo nge uwo waredjei, hayo ndo apvo wanalisana, wakazila ndizo uwo wakautsa. Apvo nge wakadjashuka, eka wakaudjitsa, wakadja kaudjitsa iyo shauri yahao, wadjo udjibu le suala ilo, sha enge wakaudjitsa, wadjoka warutadi, wamaka apvana, wakao harumwa ezi maha 11. Aliswali maha mili wa nusu. Ena ngale tafauti ya maha 11 na maha mili wa nusu. Na apvo harumwa maha mili wa nusu iyo. Ngono, haronese ndzia, yasi uritonga mani. Baishe zehali zika ndziro wakati wa hehawa ya kano usonga wa siasa wo pvondze, wakafanyishiha, mana ze ndrongoo kazidjaka nyangu. Sha wanu wadja neze mali, waundru ze mali wakane ezi, maha 11 hata djera suli leo, enge wakane fikira ndza wahuyentsi, ngaridjadjo luvumbwa liswali, pvanu mana rivumbwa wa liswali, pvanu ze ndrongoo zo nyangu. Zilama. Pvanu mana rimvumbwa o leo, ndapvo kara muro siku ya hafata leo, kapvadjadja mndru adji. Sha enge pvanu pvaka mndru adji, rudjuka rimduwaza. Ngondereki. Sha pvanu leo, 42 ans après, ngaridjo kantsi rwamba uka ngarivumbwao fikira za mwanadamu yalawa, lona maha 40 na, sha ndo tsoka rangu yalawa, ngasi wana hatima. Yaani, kapvadjadja mndru adjina, yadja yaonese ndzia kaulazimu iri huishi. Apvo nge lazima rimweshelee. Sha pvanu nge pvaka mndru adji, apvo nge wadunga pia ngwa usawa. Rangu wakati ya ulawa hata djera suli le hainifu lilo leo, Azali, ayi msongadji mhuu ulo leo, yapvo kapvatsi, yenge sawa mwesheka o maesha yisho, bayi ta ye hata halifia, hakaza kiyema na halifia, harumwa ula upeu. Naam, ritsoandza ridjuwe, apvo ngariredjei homoni mwa Ali Swalihi. Sha ila mbapvo tsitsobakisha mwa. Naam, mdzima. Ritsoandza ridjuwe, Ali Swalihi, namnadje, harumwa maha mili, ridjuwa uka Mfarantsa, uye mengoni mwa wandru watowe Mfarantsa kimadharau, bali wamtowa hata magari, yaka iho, wabarenga, bali wende zaho. Zemudiriya, ye mali yakauwa ha zemudiriya, halani zo nda. Zendziya, yakaupvira, zendziya zabulwa ne Ali Swalihi. Misaada ntsi nda ipvi yakaumsaidia mapesa. Ntsi zindji, ntsi zindji. Yapvo hata tsi ndizo bayi, na msomo. Na no msomo ukaya mwe jumuiya madola. Naam. Pvaka, edhwamana yaka mwandzishi jimla wahe jumuiya madola, ho Nations Unies aka Autrichien, aka ndo parwa Kurval Dail. Wahimiliya Ikomori, husaidiya, wapvehwa wanazioni, ayi, wapvehwa mafundi, madama Mfarantsa havuro, wahe, wakenda wakausomesa, mana harumwa pvandza, ze madrasa, ze likoli zi kazibalwa, waka wandru wendji kabila zindji, ma Tunisiens, ma Marocains, ma Canadiens, wende Komori, ho msaada uwo wende wa, apvo nge za husu mali ndo wadjau ndo hali kadhalika. Pvaka ntsi zakausaidia, ngapvo ntsi za Afrika, ngapvo ntsi zindrwadjina za Europe, na haswatan ndeze ntsi zo madjuwani. Ze ntsi zo madjuwani haswa zinu pays du Nord, yaani, iho, dawi ni mdjwamba de Suède, Danemark, hadunga yi. Belgique. Non, c'est Belgique, le Danemark, pays du Nord, Scandinave, wala wa mzungu, wao wakausaidia, haku, ba, wakaufanya kaseti ya handani, ya onese mapicha he siasa ufukuzi, dawo, kwa basa mise kamdunguzo na mwe YouTube. Apvo nge pvaka ntsi zakausaidia, halafu idje shini, imana marehemu Salim Himidi, Mngu namrehemu, ndeno wananya, wendo mwezi wa mai, mwaha 1976, wende wa, wone mchina, wafunga mkataba, hudja udje wa risaidie, rike pvadzima rifanye hazi, oro uwo ndo wadja ne wakaundele jumba la hema wakala, ngene zasa, hata watsongeza. Oro uwo, harumwa omva uwo, ndo oneso, yaani, o uwezo wahe, wakana bwana woye. Entsi yahatru, Komori. Nde yadja ne mchina Komori. Omwaha 1976. Naam. En 76. Basi, leo, emchina haenea, ngono, harumwa e Afrika kamili. Wala waka uridunga dingoni, e mchina halekeza ze ntsi zao, si ratsi nde rapara wala mchina ngaso dingoni. Ngono mbapvi namna rahuma. Ngono. Eza pvili, o wakati le swahiba ilo laka ufanywa ni, kautolwa mhono ni Salimu Himidi, Mungu namrehemu, oro wakati we china uyo, yika harimwa umasikini, yika sawa neze ntsi za ulimengu wa raru, pays sous-développé. E shino wakati iyo, nanga mwono kale lwalo handani, harimwa omva uswe, e ankiba, neze mali, neza dunga apvo. Apvo nge apvo, ndo wonesa ukaya, yani, yapvo e faliki nakandza nionese yapvo, ndo ka ye mwongozi, hatrende haono e faida yahe mchina, raha na zina ntsi ikao za Afrika leo, wafaidishwa ne mchina. Sha pvala holi ho mfiya mwendza shonge utsondza ulwa ni paha. Wanu, apvo nge sisi hatru ilwa ni paha. Naam. Naridje mbapvi, oharumwa ze comparaison, au rambe ukaya, za bari hindri ni e siasa ya Ali Swalihi, ya bazwa mfiya, ngaridjo mkinishiha, hakana na malantanzu zahe na Ahmed Abdallah, za bari hindri ni pvo wadja Djohar, e mwananya wa mdzadze mdzima, wa tumbo dzima, zinu zatsuha pvo dju. Mana ngapvo kauli tusala la shingazidja lamboka hombani hona mira. Naam. Hombani hona mira. Sha horo djibu kisiasa izo wambao. Naam. Pvanu, marehemu Djohar, mhuu wahe, waka harumwa e janibu ya kima, mana aka harumwa udzima. Shama sha Ahmed Abdallah. Naam. Apvo nge hakauwana ne mwanashe wahe kisiasa. Tsi kibinadamu, ne kisiasa. Waka kinyume. Ye kisiasa, e kinyume yakaya, waka ngariwele uka waka utsaha uhuru, wahundra uhuru. Ye kinyume yakaya uka Djohar, mwananya, wa Ahmed Abdallah, utaki, wareme Ali Swalihi, ze ndrongo waka humrema, kumrema ndrongo hindri. Haya, amri tsena ndedje. Shereka kudja lewano. Naam. Mana ndizo mtaraba hiyo. Naam. So amba kanga pvo zikao maesha zili za kisiasa. Ila siasa Ali Swalihi yaka huirumia, naam, ya kinantsi, ika kinyume ne shekao maesha, sha tino na Ahmed Abdallah na Djohar no wadunga. Wadunga. Ngo diriki. Apvo nge pvanu, ngwadjadjo djuwa uhimilia, au wakusudie, Ali Swalihi yakaye, na yengi izilamba, pvanu hazamba, hamba e faida ya bepare, ndo hasara ya mwanantsi. E hasara ya mwanantsi, ndo faida yahe bepare. Pvanu harumwa omla wahe, sha hawahi hasomo. Haonesa upvanu mihima iliyo, haonesa ze hatwari ziliyo. Apvo nge apvo zinu mbwana zazikayo maesha, za faida. Ngono, tsina udjuwa uka kinyume nawe, nuhambe uka ubaki. Sha pvo nlo kinyume nawe mdjomba urohe. Urohe. Apvo nge apvo, iyo nde namna hawa yakaya. Halafu, wandru wanu. Wandru nu wavumbwa wanu, sheka maesha shinu. Naam. Ngono, lika hama, ndelefu, ne shaya, e baina hao, ne mbeberu Mfarantsa. Hauka wandala warumishi wahe mbeberu Mfarantsa, wakaudafize faida zao, na haswatan nde zahe mbeberu Mfarantsa. Na tsi basi wakati iyo, kama nzo rendele ule mana zinu zilo ndaji, wakati iyo, e hawa ya siasa yaka harumwa le bavu. Yapvo urenge Bushi, urenge Mozambique, urenge Tanzania, urenge wakati wa Albert René, Seychelles, Albert René ka Seychelles. Ze ntsi izo zikaya harumwa inu siasa ya kijamaa ya bo socialisme, ba hata ngapvo waka makomunisti. Halafu yapvo hulawana ne ntsi yahatru. Ne zila fikira zakana mwongozi. Apvo ina ngarashila shama shahe Bahari l'Hindi. Apvo nge ula Mfarantsa, lazima kena harara, uke mndru atsende tsena ndanjo shamani, au kaze faida zangu, ngazilo za latsihani. Wakati u, ngapvo le suala la Maore, ngondiriki. Halafu wakati ula, pvanu ye Farantsa ikadjadziha, o ambi wahe, ikadjadziha. Rangu no usiku wanu wafakuwa ze, rudi wende wangalie YouTube. Wangalie ushe le kaulu la Bob Denard yakahamba. Wono, wasa wamuwa, basi pvwauziswa amba ka sisi, nini, ridja riwondru, relo tena bahiri rangalie ya Ali Swalihi ika kinyume ne ze faida zatru si Wafarantsa. Yapvo mwandzo wa mwando wendi ntse. Yani, ilo lidja wadji. Yapvo ngapvo, pvanu baishe hadjitsa, mana pvanu ye haeleza, badala Ali Swalihi haulwa hazeleza kirasmi, mana ngapvo siku yakapvala hunu Paris, hunu ndjwezi ya Farantsa, Haka pvala ambassade, pvala djumba la balozi la Shikomori. Akafanya reportage na télévision bo la Planète. Basi masilamu 15, 20 djao. Basi hamba ukaya, pvatsike Mkomori, au pvatsike mndru, udjo tambariya e tarehi ya Ali Swalihi ukaya ye hakandze ntsi yahahe. Ola Bob Denard. Ola Bob Denard, wa mdjo ndjiza za. E mwezi 13. E mwezi 13 ya octobre. Mwaha 1981. Bob Denard hapare makatili wahe piya waka Moroni. Waka Kandani haka za Bundjili. Hamba uka, tsika humparani pvanu, mdje dje rifanye mpango pvanu risise Ahmed Abdallah rimuwe. Sha o mpango unu ngaridjo hufanya ha sharti ndzima. Eka nyi mlo pvanu piya, mkubali. Eka pvabuha mndru mdzima pvanu. Hamba nge kinyume no mpango, randzo risise Ahmed Abdallah rimuwe. Amrudi ndje. Nde tarehi 16 ya octobre, mwaha 1981. Wadjizitale, ngaridjo amba uka le 16 octobre 1981. Mana pvanu ngapvo Wakomori wazungura hanu wankuu. Halafu, pvahe Marquez na commandant Charles, na Tsodo Jean-Baptiste, na waka wararu wane. Wamba uka, bo mze si karitsi mwafaka, ba, ngono wamba Marquez amba ka mi tsibwa Shumala Nkuhu hula Itsundzu, ula mbaba mi tsiwa itsibwa ndrongo kadha mono ndziro. Pvahe, wo wamba uka kwatsi mwafaka, Bob Denard hamba ka ngapvo ngariziya. Hauka mi ngamwambiyoni, uka ngamdjitso, je regrette. Leka nundilo, ngamdjitso wona wa Ali Swalihi. Hauka Ali Swalihi haka kayiri, raha noyi, yani noyi uwo, wa Ahmed Abdallah. Ika nde tarehi 16 ya octobre, mwaha shihwi na madjana. Wandzo ya tafiti ya dju, nende ya tsahe ziyo zili. Ngapvo shambwao Le Roi de la Fortune. Shafanyiwa ni mtaalamu mhuu Paris yapvo, yaka uhodji Bob Denard, uparwa Pierre Lunel. Ngapvo shambwao Soldat de la Fortune. Shafanyiwa ni Olivier, wo katili kuu. Yaka nde mna idondo wa Bob Denard yaka Komori wa Zanziha. Bata, arumwa mkado ngapvo eza Anwar, wo mwanashe wangu, ulo hunu mdjini. Waona? Apvo ngapvo, apvo katsutsu hamba ndrongo zindji. Yani, apvo wala wamsonga, wala wamsonga, ngwakubaliyo kabale mndru, ba to mwiso, ngapvo tsu katili kula ka, wadzima na Bob Denard, ndo pro Jean Baptiste. Ndikino wamuwa. Waka ora la hitswa. Basi uwo wasi, Ali Swalihi yasa yapvo wamuwa ya hafa, lipinda loba usoni mwawo, hamtowe saya. Omhononi. Hamtowe saya yarenge, ikebesheleya, mana hamba ukaya, ngamrengwa uka tsihundru, ulondo handani ra kawona raisi sudjamu Afrika, yatsuka urindrindra hohufa. Hohufa. Ko uwo Jean Baptiste uwo, hafu Tchad, mana mbo fait à l'argent, au 16e parallèle. Ngono, haka, waroha Komori, wende iho, haka urumilwa ni Asenabre, hafu le 19 avril 1982. Omwaha 1982. Ye, yo harumwa makatili yanu. Ikao yaka hantsi wane ne Mfarantsa, yaka rishiya zihadisi zindji uka, Sha pvo karitsi ya mwisi ya fakuzi, apvo ngasi harumwa makatili na, sha ndele. Wanu, hali, apvaha inu rizambao, ngapvo walona mo, hau wontsi piya usa wa. Makatili? Nde makatili ya. Ah, wontsi nuzangu, wala wontsi andzani wangu, ntsudjuwa eka ngwa. Sha wesa wandji harumwa tarehi. Ah. Awe mana nihuzisa wo baada we mndru wa tarehi, ka utsoka ngodjuo. Ah, pvanu ndja, wa wanadamu. Naam. Kullu nafsin dhaikatul mauti, pvanu ndritrende mauti ridu. Ngapvo ngo, wa wanadamu, wangapvo ntsudjuwa tsiba, wotsi wandru ikao, ndjo udjuwa uka ngwa, uka watsi. Naam. Au kantsi harumwa, sheika ushahao, ntsi harumwa, ndrongo mada izo. Ngamrambo. Fundi watru, madama riwaswili pvanu, naruhuse suala dzima, ribaye mpango unu, ili ridje rindjie harumwa mpango mradjina, ridjo handza urambiye, eyezi ya Ali Swalihi. Oui. Za barindi ni yakantsi wanadamu ho zitswani, bali hata sisi ratsu yenshi, yarikantsi ho zitswani, madama ni zeyezi mfukare zapvira. Ah, pvanu mdja mrithi. Sababu ngo, pvanu mdja mrithi, ndo, pvanu tarehi yo kezimiha. Naam. Pvanu tarehi yo keno shindo zimiha. Pvanu ze djitihadi zarumilwa piya. Ili wandru wazime hatwi. Ze fikira zamu, ze turufu pia zerumilwa. Pvanu hata wakati ya pulasha itswa hena mndru akarongoa shikomori, haka ufungwa mbwa she ondo alandwa aliswali. Ndo tsorongoa lugha. Ido enda hata ikaziwa ni waongozi wa dini, nguna warehemu, kamu ngwandzo, ngono, waongozi wa dini na wasa, ikao waka nde makatili wa wao. Ngono, mana ndo ishe mwongozi wa dini, ala kulli hal, mantsi ya kiislamu, ha? Yarenge makatili ambe kwa wanu mahwidini. Yaani, ngono mbapvi. Halafu ndo amba ke mndru wa Allahu Akbar. Yaani, rimdunge we aswali zao. Sha, bon, izo ndrongo zinu djini. Mana harumwa Suratul Bakara, Mwenyezi Mungu hapvenu amba kamili udjuo. Silamu djo na peponi djo na mroni. Sha tsi ndani ya nada. Sha almuradi. Izo nakandza nambe, ndo ukaya, wafanye za urumia pia. Pia, wendo rongoa lugha ya shikomori. Wendo, ba hata ze rangi zo ndziani zikauzimwa, kamizo nyinkudu. No kwadjashinda. Sirika hunu mdjini. Bahi, ngodjo wakati, mana rakada rarenge radio. Pvanu hunu, si nde ratrendera rarenge ze radio mwishi ya uzimu. Radja rarithisha wanashe watru. Ndasi. Mimi, mimi. Naam. Kasisi randisa radio la Marseillaise, omwaha 1984. Ika nde mfumbili yaka tarehi 6 ya omwezi wa mai. Sababu ngono, rika pvo ridja Provence Culture, ila ilo mwe ridjo Rome, Iris El Ferreol. Ridja pvo ridja Radio Gazelle, Tapis Vert. Waono, na zasa, na zasa. Halafu, no wakati raka ufanya izo, ndo handza rihashirishe wanadamu ezi inu. Basi, ndo handza ri, abayo tsusungo she, halana. Bon, halafu, rikandza rihashirishe relezo wandru. Izo mbwana zini zakandza zifanyiwa. Bahi, omsitiri uwo, omva uwo, uribaliya rangu omwaha na uvumwa apvo hata ridje raswili tarehi 27 ya janvier, mwaha 1990 omdjini Ntsudjini, pvaka uzalisiwa eshama sha Maesha Bora, shidjidayiyo, shaka udjidayi. Neze fikira za mwongozi. Idje inu nde nlebehe la hanyu leo. Apvo nge pvanu tarehi we kushinu hizima. Pvanu, tarehi we kushinu, pvanu kamwandzo angalele djwelo heli wala, uli wala kuna ushinda ulizi. Kuna ulishinda, wambe kanga una satwa rahi lo djuwa. Hauka na bunduki hata, baishe djo reka bazuka, sha le kudume ya asubuhi ya hidja ndo tsoiha. Ndo tsoiha. Rumamvu hata. Marahaba wangalizi watukufu wahe Mwongozi FM, ikao rende no ufanya mna introduction wa Ali Swalihi, ridjuwe mbapvi ila heli Ali Swalihi yakaya. Enge pvo raparisa mze wahatru Salim Ahmada, mndru ko ye archiviste, hoka yende mwanadamu, mengoni mwa wanadamu ikao warenge ila histoire ya Ali Swalihi wa itravengu, hau eshelezeza lebeya la hadja ne lidjao. Hunu ridjilwa ni mkizimbeli wa djau, hoka rundru mwananyasi udjulwa he shisimu sha Zirari, ikao wo mengoni mwe masampanga wahe siasa ya Komori, hauka woyi mwana Maore, ikao hakubali ula ukomori wahe. Enge wangalizi watukufu, ngari ndo ravumwe mna hindru ridiredjeya na apvaha apvaha inu, ili djeribu mpango unu, mtsike hule na mke karibu watukufu.